Halo Sobat Hobi, Biosilin andalan para penghobi ayam untuk atasi masalah pernafasan dan kesehatan ayam secara menyeluruh. Dengan kandungan ampicillin, Biosilin bekerja efektif membantu mengatasi gejala ngorok, nafsu makan turun, kotoran hijau encer, air liur yang keluar terus-menerus hingga jingger ayam yang berubah warna. Biosilin juga cocok untuk infeksi saluran pernafasan dan gejala kolera, menjaga ayam tetap fit dan siap tampil maksimal. Gunakan secara rutin selama 4 hari baik untuk pencegahan maupun pengobatan. Praktis, terpercaya, dan terbukti. Biosilin, solusi tepat untuk ayam sehat dan kuat. Yuk langsung aja di order sebelum kehabisan. Langsung hubungi admin kita, ada di bio ya bosku.